Ben Yüksel Yiğit. Biz Doğa Koleji öğrencileri Doğa Koleji Meclisi sayesinde karar verme sürecinde etkin rol alıyor, projeler üretiyor ve tanıtıyor, finanse edilmesine de katkı sağlıyoruz. Ben Ömer Bayrak. Yürütülen projeler sayesinde geniş katılımlı organizasyonlar düzenliyor, inisiyatif kullanıyor ve liderlik becerisini ortaokul sıralarında öğreniyoruz. Ben Ana Çağrı. Yürütülen meclis toplantılarında sınıf temsilcileriyle bir araya gelerek yönetim ve organizasyon becerilerini geliştiriyoruz. Yapılan çalışmalarla doğa sevgisini, hayvan sevgisini ve insani değerlerin korunmasında katkı sağlıyoruz. Yaptığımız birçok projenin yanı sıra geleneksel projelerimiz doğa için feda çeviri